Hello, mga day! Maupay na adlaw ha iyo na tanan. Ako hi Marilyn, adi na ako ha Manila, naniningkamot na pumaldo it iya pagba-vlog para it iya tulo na mga anak. So, yana, mga day, giistorya ko ha iyo it akon journey hit pagba-vlog. Nag-umpisa talaga ako han akon pagba-vlog, mga day, year 2021. Pandemic yun, mga day. Ha YouTube ako hadto nagba-vlog, mga day. Tapos naka-gain naman ako hadton 100 plus na subscriber didto ha YouTube, mga day. Pero syempre, mga day, basta yakan ngani nga pagba-vlog, makuri gud talaga. Asya adto nga gin-undang ko an akon pagba-vlog, kay tungod nga may-ada ngani ako mga anak, tapos naburod pa ako han pantulo ko yana nga anak. Tapos, mga day, pag-abot han 2023, mga day, nag-umpisa liwat ako mag-vlog dinhi ha Facebook naman, mga day. Nanguli kami hadto ngadto Samar, mga day, upod an akon mga junakis. Tapos, mga day, waray la liwat magpira ka bulan adto na akon pagba-vlog didto ha Samar, mga day. Kay tungod nga bumalik liwat kami ngadi Manila. Tapos an akon adto kauna-unahan nga basher, mga day, anak nanay talaga, oo, day. Asya adto na waray na talaga ako ganahi han pagba-vlog. Kasabot ko ngani hadto, diri na ak mautro. Tapos yana, mga day, nautro na liwat ako it akon pagba-vlog talaga naman. Kay feeling ko talaga ini it akon passion, panis. Passion talaga. Kay bangin baga, asya na ini it ira mga ginsisiring nga tamang oras baga, mga day. Damo ngani nasiring ha akon yana, mga day, kon nagtuloy-tuloy la kuno ako tikang han una na akon pag-vlog, bangin kuno mayaman na ak yana. Sana all mayaman. Unta, mga day, suportahan ak niyo, kay nag-uumpisa naman liwat kita hini it akon pagba-vlog. Pero syempre, igaampo ko gihapon it Ginoo kon para ha akon, para ha akon talaga. Balik ngay-an kita ngadto it akon video, mga day. Nagluluto ngay-an ak hito dida, mga day, para makapamahaw hira kay pinanggugutom na it akon mga junakis. Pinanggugutom kay nasobrahan na pag-inuyag nga bisan nagmamata pa la ba daw it mga baba diri na nagpapa. Asya la anay ito it update, mga day. Paghinay kamo permi. Babush!